Dame i gospodo, dragi gosti, večeras ovde pričamo o Topličkom ustanku i setit ćemo se vojvode Koste Vojinovića, Koste Pećanca. To je lepo i dobro. Još bolje bi bilo kada bi se češće sećali i ostalih. S vremena na vreme setimo se i drugih vojskovođa, komandanata, generala. Veoma, veoma retko, skoro nikada, ne setimo se vojvoda Vuka Vojina Popovića, Vojislava Tankosića, Vojina Tankosića, Krste Kovačevića, Krste Trgoviškog, Vasilija Trbića, Đorđa Ristića Skopljančeta, Jovana Stanojkovića Dovezenskog, Pavla Mladenovića i mnogih drugih. Goran Antić, novinar iz Vranja, i Siniša Antonijević, njih se sete. U Nišu ih se seti Božica Mladenović i Vladimir Vučković. Dragi gosti, večeras na jedan poseban, možda interesantan način, u ime svih nas ovde, od naših najviših zvanica i izaslanika predsjednika Republike Srbije, ministra odbrane, načelnika Generalštaba, preko naših uvaženih generala koji nose i koji ne nose uniformu, ali su naši ponosni srpski generali, do ljudi koji su na kraju sale, od srca i iz duše, pozdravit ću vojvode i vojnike Topličkog ustanka, ali i vojvode i vojnike pre njih, vojvode i vojnike koji su bili potpuno posvećeni oslobađanju srpskog naroda u staroj Srbiji i Makedoniji. Oni su svoj život posvetili oslobađanju stare Srbije, Makedonije i nečemu što se zove bolji život za sve naše ljude. Neretko ti vojnici, četnici i te četničke formacije bili su u prethodnici regularne srpske vojske u mnogim bojevima i bitkama. Bili su veoma disciplinovani, moralni. Oni su negovali opšte ljudske i opšte nacionalne vrednosti. Čast bila je sveta, svetinja, sveta reč. Ako bi se četnici našli u nekom selu i neki četnik ružno se poneo prema nekoj devojci, bila ona Srpkinja ili Turkinja, tom nesrećniku lično je presuđivao njegov vojvoda. Znači, gospodo oficiri, to je bila veoma disciplinovana vojska. Oni su mnogo voleli Srbiju i potpuno njoj bili posvećeni. Imali su jednu omiljenu pesmu. Planino moja, planino, planino stara moja družino, planino stara moja družino. Ode sam često odio, komitske čete more vodio, komitske čete more vodio, komitske čete vodio, četnički barjak more nosio, četnički barjak more nosio.
četnički barjak nosio i braću Srbe uvek svetio, i braću Srbe uvek svetio, četnički barjak nosio, dušmane naše more pobio, dušmane naše more pobio, planino moja, planino, planino stara moja rodbino, planino stara moja rodbino.